Sraith Pictiúr 15. Turas go dtí Comórtas Leadóige Wimbledon. Dé Céadaoin a bhí ann. Bhí scrúduithe an tsamhraidh ar siúl ag daltaí na cúigiú bliana. Tar éis na scrúduithe chuaigh Ruairí, Liam agus Seán go dtí an club leadóige. Thosaigh siad ag caint faoi laethanta saoire an tsamhraidh. Dúirt Ruairí gur bhuaigh sé 3 thicéad chuig comórtas leadóige Wimbledon. Thosódh Wimbledon ag deireadh na míosa. Ag deireadh mhí an Mheithimh, thug tuismitheoirí Ruairí chuig an aerfort iad. Chuaigh siad go dtí an deasc cláraithe d'eitiltí do Londain. Thug na buachaillí a dticéid agus a bpasanna don bhfreastalaí. Fuair siad a gcártaí bordála uaithi. Dúirt a athair leo taitneamh a bhaint as an turas. D'iarr Mam orthu téacs a sheoladh abhaile ó Londain. Shroich na buachaillí Aerfort Gatwick go luath ar maidin. Bhí an aimsir i Londain ar fheabhas ar fad. Thóg siad tacsaí go lár na cathrach. Chuaigh siad díreach go dtí an óstán. Cheap Seán go raibh an seomra fíorchompordach. Dúirt Liam go raibh an biachlár iontach. An lá dár gcionn, bheartaigh siad dul ar thuras timpeall chathair Londan. Thóg siad traein faoi thalamh go stáisiún Westminster. Bhí an chathair dubh le daoine. Thóg siad turas bus oscailte timpeall na cathrach. Chonaic siad Ben Mór agus Súil Londan i rith an turais. Bhain na buachaillí an-taitneamh as an turas. Lá an chluiche, shiúil siad ón óstán go dtí staid Wimbledon. Bhuail siad leis na himreoirí Rafael Nadal agus Novak Djokovic. Daoine cairdiúla ab ea iad. Labhair siad leis na buachaillí ar feadh cúpla nóiméad. Fuair na buachaillí sínithe na n-imreoirí. Bhí sceitimíní ar an triúr acu. Bhí an cluiche ar siúl sa chúirt lárnach i Staid Wimbledon. D'fhreastail slua mór ar an gcluiche. Cluiche iontach ar fad a bhí ann. Bhuaigh Djokovic ar Nadal ar deireadh. Thuig na buachaillí go raibh an t-ádh leo an cluiche iontach seo a fheiceáil. Mhothaigh siad brónach ag dul abhaile. Sraith Pictiúr 1. Cuairt ar Aintín i Nua Eabhrac. Oíche Shathairn a bhí ann. Bhí Máire agus a máthair ag féachaint ar an teilifís. Bhí an crannchur náisiúnta ar siúl. D'fhéach Mam ar a ticéad agus níor chreid sí a súile. Bhuaigh sí an chéad duais. Rug Máire ar a fón póca agus scríobh sí téacs chuig a haintín. Dúirt sí léi gur bhuaigh a mam an crannchur náisiúnta. Dúirt sí go raibh ádh mór uirthi. Thosaigh Mam agus Máire ag caint faoi na rudaí a dhéanfadh siad leis an airgead. Thiúrfadh siad airgead do Thrócaire. Cheannódh siad teach mór le linn snámha. Thiúrfadh siad cuairt ar Aintín Siobhán i Nua Eabhrac. An samhradh ina dhiaidh sin, thóg Máire agus a Mam eitilt go Meiriceá. Shroich siad aerfort JFK go luath ar maidin. Bhuail siad le Aintín Siobhán sa chríochfort. Bhí áthas an domhain uirthi. D'fhill siad ar árasán Aintín Siobhán. D'ith siad béile blasta le chéile agus shocraigh siad plean don saoire. Thug siad cuairt ar Broadway. Cheap Máire go raibh an áit dochreidte. Ansin thóg siad turas bus oscailte timpeall na cathrach. Chonaic siad Stocmhalartán Nua-Eabhrac agus Láthair Ní 11. Chuaigh siad ag siopadóireacht i Macy's. Bhain Máire agus a Mam an-taitneamh as a saoire.